Ҫӗнӗ ҫулхи уявсене республикӑри 181 000 ача хутшӑнать. Паянтан кашни шкулта, ача садӗнче, театрсемпе клубсенче уяв мероприятийӗсем иртмелле. Унсӑр пуҫне урамсенче йӗлтӗр йӗрӗсем, катоксем хута каймалла. Кун пирки паян вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура пӗлтерчӗ. Шкулсемпе ача садӗнче мероприятисене интереслӗ те хӑйне евӗр ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти пӗр шкулта акӑ флешмоб йӗркелесшӗн. Ачасем Хӗл Мучипе пӗрле зарядка тӑвӗҫ. Театрсенче Ҫӗнӗ ҫул тӗлне ултӑ премьера хатӗрленӗ. Оперӑпа балет театрӗнче декабрӗн 26-28-мӗшӗсенче республика Пуҫлӑхӗн елки иртӗ. Ачасем спектакль курӗҫ, чӑрӑш тавра карталанса утӗҫ, кашнинех парнепе савӑнтарӗҫ. 50 ача Пӗтӗм Раҫҫей елкине кайӗ. Ҫак чыса тӑлӑхсем, сахал тупӑшлӑ ҫемьере ӳсекенсем тата тӗрлӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисем тивӗҫӗҫ. Хӑшӗ-пӗри вара каникул вӑхӑтӗнче те парта хушшине ларӗ. Аслӑ классем патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне, теприсем олимпиадӑсене хатӗрленӗҫ. Михаил Васильевич ачасене ытларах урама кӑларма сӗнчӗ. Ҫавна май йӗлтӗр йӗрӗсем пуррипе тата катоксем тунипе кӑсӑкланчӗ. Шупашкарта 16 каток хута кайнӑ. Унсӑр пуҫне картишсемпе шкул таврашӗсенче пур. Пурӗ пӗр харӑс 3000 ҫын ярӑнаять. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара йӗлтӗрпе каҫхине те ярӑнма пулать. Кунта хунарсем лартнӑ. Хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Республика Пуҫлӑхӗ асӑрхануллӑ пулма, ятарлӑ службӑсене вара сыхӑ тӑма хушрӗ. Кӗрхи призыв вӗҫленчӗ. Республикӑран 1265 ача салтак атти тӑхӑннӑ. Плана 100 проценчӗпех пурнӑҫланӑ. Кун пирки Александр Макрушин пӗлтерчӗ. Ӑна республикӑри ҫар комиссариачӗн ҫурчӗ япӑх лару-тӑрура пулни канӑҫсӑрлантарать. Иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче хута янӑскерте пӗрре те юсав пулман. Макрушин темиҫе хутчен те Раҫҫей Оборона министерствине кун пирки пӗлтернӗ, анчах пулӑшу кӗтсе илеймен. Михаил Игнатьев ҫар комиссариатне республика юбилейне уявланӑ май юсамалли объектсен шутне кӗртме сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.